Үтүө күнүнэн! Саха сирэ хаһыат чэппиэрдээҕи халыҥ нүөмэрин билиһиннэрэбин. Сири босхо түҥэтиигэ Саха сиригэр пилотнай бырайыак быһыытынан Нерюнгри оройуона талылынна. Бу оройуоҥҥа учаастак ылыан баҕалаах быйыл бэс ыйын биир күнүттэн сайабылыанньа түһэриэн сөп. Бу уонна да атын информацияны гектары хайдах ылабыт диэн инфографикаттан билиҥ. 2000 сылларга хит ырыалары таһаарбыт, ыччакка киэҥник биллибит Стас Ноев билигин тугунан дьарыктанарый? Эдэр саас ыччакка аналлаах сыһырыыбытыгар Стас Ноев туһунан ааҕыҥ. Риотааҕы Олимпиадаҕа Россия сүүмэрдибит хамаандатыгар кандидат Мирнэй кыыһа, норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара сүүрүк Светлана Рогозина туһунан Дьулурҕан спортка аналлаах сыһырыыбытыгар сырдаттыбыт. Саха сириттэн Казахстаҥҥа 35 устудьуон үөрэнэр. Казахстаҥҥа үөрэх, олох-дьаһах, олохтоохтор сыһыаннарын туһунан Ясави аатынан норуоттар икки ардыларынааҕы Казах Турок университетын устудьуона Настя Белоцкая кэпсиир. Сойбот соннаах Саха сирэ хаһыаты көтүтүмэҥ, өрөспүүбүлүкэ сүрүн хаһыатын кытта бииргэ буолуҥ!